khutana all right matatu Kina ko kola di short. O ka baru na lama to ko ro ko fa microphone ba lama tanya. Honorable MEC ko de motuji. Yeah. Mpapa tele mazo ba na ka instruct. Honorable MEC wa khoro ya di papa di ko bone senyo. Honorable Maset ra le uga. Honorable Muthala ko batamelo. Abatamele Dr. Kina Patisano. Abatamele Dr. Hey, bona. Koloye Eliabat. Kunna o kena di lomore Muthala Foundation itelo motoro. Ho ho. Madigana majiloga. Liena batamele madigana majiloga SABC le khota khasho. Bana bilamo. Halala tabela femo halala. Halala tabela femo halala. Shapa tabela femo shapa. Tabela kiona. Ay. Yani makoloi. Dipiruli batakamata. Yani makoloi. Dipiruli batakamata. Jonezo. All right. Jonezo. Kinako. Ugamo. Hey. Wakudwa waunisa kwa kutione bana. Suwusiso kunduga. Suwusiso. Are you aware people who are more television? Television is a little trauma. Television is SABC. You might have a man, one radio, right? Hadi, Tanomoro. Hey, kiatopa. Kadina lantate. Nilamo. Ay topa khadieta ta. Hey, aidu bayata bayakoloi. Ya eni ajonna mawe. Ekele akano mutubuti. Nawe unani nomoro fa. Bisa nomoro khadi? Nomoro ye ki nomoro ya Sfatanaga T01GSBE7. Liadi wana muzi. Batamela tok. Nomoro ka beshiswe ka mowe. Rinyaka kujaya pishi wali wana ile na kamutuka mtukelewe. Rivite shi nomoro shiwe ibite. Arivite kafa. Alright, repeat number C. T. After T O emergency tickets. That one. T. 01 Q S B E 7. Iwana. Number one. Who shall that number T01 GSBE7 Shupabatu. Number regalina. Wanilani Robert ila fakumoya. Number regala chikamo. Wadargi, unakumana number yaona. Isani mtu hospital license. Kolo yela otuambo ukolo ireila kabuena uskadar ko bijamma tamalume la khajangwa na matalume abumma mina wala ni pielo terms and conditions apply riaifita kire mutona kire aona nisho nilo wana ko matamelai abagalo kumana ile hai right akina kunja silo kabuli akina kunja silo right chache mkapela nyana khadi
Nthaje ga te mothala o re o khudu ba bona wa khudu wa bona. O sa kgetha. Ya, nthaje. Na di ka. Right. Ini gila itu. Ayo sekali. Ya ini bona la botsu. T O 2 J B Z 0 M. I can repeat this number again. No more really. T 0 2 J B 2 0 M. TO 2 JB Z O M. Yeah. Isagana. We know how to O 2 JB Z O M. Motala ke to a lokoloi. No more erin checking nagal. No more erin checking nagal. Ay, nala raloka. Nala raloka ne bota ma flow. Right. Koloi ya hana bat. Asane wo. Ke le bone ka pomalo, presa ma jwa. No more ye. T 0 2 X 8 9 Z. Yeah, even in the Namashamaita go. Your number ye T 0 2 X 8 9 Z. Eva. Eva, beta wela 37. Wela 37. Wela le parla ke motaro. Oh. Ba tsere di complimentary ba. Aba tsere di complimentary tickets. Complimentary e tsene le padishano papa. Uga. Hala la tabale fema Uga. Mudele. Wata. Shiwe mutele, shiwe watolela mudele. Una license ukali kimela mahala pe wena. License. Yona yo munna ke bene. Bari munna ke bene na ape na shuku bane bene batho. Ita. Me kholo ngwane ka Bula teranga we. Bula teranga we. Oje bona me. Budele mo tsena ape. Oje ke gala. Hey.
Hey, bana bona ata mo khoneng mo. le be monna yeso a ba gona khumana o sa e bone o tsona moreu uka ore o batla gore dumediša all the way from the other side ya bona gore fetoa metai Ukai. so ore ke batla gore o batla gore dumediša Re tlo tata. E batla. MDK Hey. amon di bitela mafelelo re kuiwe ora ai a o kuiwe motala MDK ntsha nomoro ka mama Excel ka ntsha nomoro ka boy uga nomoro lela ni zero uga Hey. ai ka mo nomoro Yo musu wa tswelela gape. Aga tsamela re bone. Ibitse mokone. Ibitse mokone. uga mutshwana uga Bitsa nomoro mokone. the number is T Ai tla ke no bone. 0 2 Yes. X Yes. 8 Yes. 8 Yes. 9 Hey. Z Good night, Joe. Kiona. Hana, la Hana. Go. Hey. We Jerry. Mohawa Mudin Ai. Mohawa Mudin Ai. Ndandela phila Ai. ebe kuitikilitanyana mo waita mo Ai, we Jerry na wena. Hey. ora ufiki Yona yo. Ana, la tabela samalala. Ana, la tabela samalala. Hey. sesiwe arlo chemma Yona yo. le guy Hey. ngobu ole uta botu kwa ifi uta kwa loriela uba uta kwa kelitiela uta la uta kwa tukotela sesiwe na mama nangani ulula njani ulutakile chavo sesi kulube Caroline mama bolo ngombuthi mo bophelong bja gago nkile wa reela mmotoro nkile wa reela koloi nkile wa lo reela mmotoro wa duma wa o reela o nao methela matsogo Le megolo kwane. o na le mmotoro o na le lene goba o na le sedane o na le sedane o lebelele monnolo o wa sutu yana balabala ilo mo lebelela so o kgona go mo dumediše Ari mo lebogeng. o tsere license o na le yone kwa pekeng Ikwa peke Re a leboha. part. License ikwa peke part. Hey. ee Ai, we Jerry. a re kwane We Jerry. motho o a tshwereng peke ya mme mamabolo a tekeno a tse pekela mme mamabolo a ntshe drivers license gore re tle re saena dipampiri re kgone mo fa koloi ya e gabotse re tsebe gore a ra moeta ka ra molaba bannaši ba ba gona the honorable MECs here e tlo ba dithatse SABC tle ka mmannete re a leboa thank you so much nkombutse ke nyako bona ka se radio le ka se television a re fe motho maeke a itshwarela ona nna ke a go fa mmamota wa o tshwara mo pele ya banna ba o ba botse gore o kwa bjang Thobela batho ka moka ba batlile go hosteleng yo a bolela mo ke ena Caroline Mamabolo ke leboga
banna ba bageso Morgan Muthala ke kwa ke thabile kudu o rara ke phone ke ya ka gae ke se ke driver koloi e ke sa ya go tswa go thobela gospel festival le ba thobela FM ke a leboga gospel festival ye ya ngwaga ka ngwaga mo motha ke a le something ka gae ke a leboga Mbuti o tswa ka gae sesi. ke tswa Mankweng Tiflo O tswa ka Ofili University. Anna we. Caroline Mamawulo ke mofenyi wa ngwaga wa 2024 wa o thupa sefatanaga le nna manna a ke tsebe ke bone o lla man o lla ka manete o ba o lla ka metae ke Lethabo mma ntate Mothala o rena o šoma kae ke nna PR councillor Capricorn District Municipality Eta ke PR councillor of the district municipality wa mo Polokwane o da ke nyaka gore mosadi o a bitse motho o a tsebang a motshwaretse bag re nyaka gore ya television e mmontšha gore koloiše e thupa ke Caroline Mamawulo a tsena ka gara o ka se tsene ebile re beile o dumenyana o ka se namele molana e fela nto e kgolokgolokgolo e batho ba ba nyaka go e netefatša ke gore o na le mangwalo na a sese MEC nke le mo lebogišeng Halala Thobela FM, halala. Halala Limpopo Province, halala. Takiti Swagase, ke lebogiše Kolobe, le Kolobe akere. Modimo o ratile ngwanešu o tloile gae o rapetše o tlhabile fase ka letolo gore ngwaga o e be ngwaga wa gago mo gare ga modiro mokaka wa lerato wa moya wa khutšo Modimo a go hlogonolofatša tsamaya o šomiše sefatanaga se ka maikarabelo a go bonang gore le mo sefatlhegong o na le ona Modimo a go hlogonolofatše re a leboga šiao. Hello, Honorable MEC. Madix, Atate Mothala. Ke motho o bolela kudu mara o tla bolela. Ke a le damisa setšhaba se mo a mantši a ke na le mmoleledi o ona mo le go tla mpolelela ke gare ke bolela last year ke le 63,000 ke boledi today a ke bolele ke na le partner ya ka ke na le ena mo Morgan Mothala Foundation ke ena a tla le bogišago mmeo le kae dilo tse tsa go bolela le so di tlwaele haholo go se ke yona re thopa ka foundation ba re ba tlo congratulations go mme a enjoy kolo ya gae a tsamaye pila ka kolo ya gae ke lerato la Morgan Mothala Foundation le di-dreams division tša gae na halala Thobela FM halala halala na halala moleta shiwe doctor ba re ba gopela gore ka ile gore nako ga e sa le gona mothopa sesika wa rena ke moka ba tšediswantšho le balaodi le bathegi ba rena ke moka ba kgone go theoa sefala re fe Eben Madila sebaka a tšwele pele ka mošomo Eben Madila Akere shape matsogo melodi megololwane Haliribona ilije ilimate kinamohamu emaramazeni akiriboni malele haliribona ilije ilimate
phuthego e re mogau mogau a ke lekwe mogau a ke lekwe ke mogau he wara jwale re a bina jwale che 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 cha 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 che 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 are me polo pane cha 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 hey hey ay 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 hey ay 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 hey timua oh timua hey timua hey timua hey timua hey maramase hey timua hey timua All right, re tšwela pele Thobela FM Gospel Festival 2024 re na le mothupa sefoka wa sefatanaga se thekgang ke Morgan Motlhala Foundation re na mere tše sebaka se re mboleditše le kae mma Thobela le ikwa jwang le thopile sefatanaga se le kgono ke kwa ke thabile gagolo a ke sebe tše dingwe nka dieng ke thabile ke mathoma sa ka kry-a mpho e bjalo sa le banna re kwele gore le na le sefatanaga nna se le o thoma la dirang ka sona se o se šomiša ka lapeng alright ke la mathomo le yo thopa selo se bjale goba ke la mathomo o thopa phadišano mo bophelong bja gago ke mathomo ke thopa phadišano wa di tsena di phadišano re tloga re leboga ke ena mme o le gore o thopile sefatanaga gomme re na le Morgan Motlhala yo e le goreng ke ena a thekgileng phadišano ye ka Morgan Motlhala Foundation ntate Morgan a re kwa gore na o tlhotlholetša ke eng go dira dilo tše di botse bjale mo setšhabeng batho ba sa maketse gore Morgan Motlhala show ebile o tumile ka baka la o thuša setšhaba ya le tamisa setšhaba le bona bagaši ba Thobela FM ka moka ka botlalo ke tlhotlheletša ke gore ke rata batho le kwa ke jogo gae ba tseba re ke rata batho ke diretse batho dijo dintšhi ba ba tsego ba tseba ke ba diretse le ba bangwe ke ba bantšhi ke ba agetšego dintlo ba feta bo 20 or more than 30 ba ke ba agetšego dintlo ko gae le ba ke ba filego ditšhelete ba bangwe ke bo ma-business ba bangwe ke bo ra business ka nna ba tseba a ke thome go fa mo le ngwaga wa go feta ke fele Thobela FM ke 63,000 a ke thome go sponsora Thobela FM so le nyaga ke itse ke a gola ke nyake go ya ga 64 ke tla ka mmotoro ke nagana re je sa le mathomo mayo maybe e tla go gospel Thobela FM e tlo ba koloi tše pedi o šaga tše tharo alright gantši ge o šetse e le wena o swereng phadišano ebile le wena o ithekgile goba o na le ponelopele o na le tumo ye nngwe ya gore mohlomongwe ka hwetša ka mohlomongwe ka hwetša ka motho na o ebile wa ba le tumo ye bjale o bo o nagana gore e ka thopa ke mme o ke thabile e thubile ke mme mare tumo ya ka ke rapela gore go ya ka nna ke thega ditšhuana mare ka re go tseba modimo ke ena a tseba gore o re dirile jwa mo lefaseng gantši koloi ya ka or mpho ke e fago e hwetse e thopa ke